Еліміз бойынша жергілікті мәслихатқа 30 депутат сайланды. Күні кеше өткен сайлау қорытындысы бойынша облыстық мәслихатқа 4, қалалық мәслихатқа 10 және аудандық мәслихатқа 16 депутат өтті. Орталық сайлау комиссиясының мәліметінше сайлау бюллетендерінде 92 кандидаттың аты енгізілген. Орташа бәсекелестікке келсек, бір мандатқа шамамен 3 үміткерден таласты. Дауыс беру еліміздегі 160 сайлау учаскесінде өтті. Сайланған депутаттардың орташа жасы 45 жас, ең жас депутат Батыс Қазақстан облысында. Ол 24 жаста.